Wih, jauh lagi 59 kilometer. Dekat 46 menit lah. Kita baru akan sampai di sana. No lah, give and take 1 hour with the traffic. Tiada sudah itu ayam yang neighbors pergi datang di rumah kan. Ayam? Ya, Neighbors? What are you talking about? dulu ada bayang burung yang pising itu pernah masuk di halaman rumah. Yeah. That was so long ago lah. Sama lah itu dengan yang di Talantung itu pun ada juga itu ayam banyak gitu. Dulu banyak ayam di sana itu. You mean the patu? Patu pun ada juga lah beberapa ekor. Tapi itulah, dia tidak tahu bagaimana sudah semua. Sudah balik di sana di Anula itu. Di Paradise. Okay. So, why suddenly talking about birds? Sport lah. Dan what else want to talk? You and your recent talk about that reban ayam being on the what tomb of some ancient tomb. Ya, So do you think only by building a reban on a tomb you can have a spirit? Not necessarily, you know. depends lah kalau masih lagi yang the spirit cannot move on, still there, it doesn't matter lah. Sama ada reban kah, rumah kah, definitely the spirit is still continuously exist di sana lah. That's why so many places in the world, the surface, the building or whatever on the surface is actually being haunted. Yeah, your topic on that what do you call chicken coop over that tomb reminds me of a very long time ago when I was tasked to go to this place, Putri Resort Air Crew Melaka. Okay, that time it was just newly built, very fresh, new resort, very near the toll in one of the north or the south tolls of Melaka toll. Oh yo, tidak sangka-sangka kan, itu tandas di sana, tandas perempuan lagi tu, memang ada benda yang kita semua tidak tahu. Kau tahulah, kita akan ditugaskan di sana pergi menanda kertas jawapan secara what do you call, kita kena mark di antara waktu itu kira macam kampus lah. Ada beberapa kampus yang twinning dengan local universities, jadi kertas-kertas foundation mereka semua kena kita mark, kita kena tanda. Dan satu hari kan kita ramai-ramai berada di dalam Putri Ballroom. Mark lah mengikut kita punya subjek mata pelajaran masing-masing.
dan kita akan menandas sampai waktu malam, dari pagi sampai malam. So satu-satu malam itu tahulah kan aircon tu sejuk. So seperti biasalah, siapa-siapa yang akan pergi ke tandas tu akan pergi. So giliran saya pergi. Kebetulan saya sampai di tandas perempuan yang sangat baru. Ada macam 5 bilik tandas itu. Jadi saya gunalah yang tandas pertama. So sehabis saya guna, saya terus pergi mencuci tangan di sinki. Dan sinki, semua row sinki itu ada cermin. Dan cermin itu akan menunjukkan tandas-tandas di belakangnya lah. Jadi, saya cukup heran lah because saya nampak tandas nombor 2 itu bertutup. Saya tengok-tengok, semua tandas itu pintunya berbuka kecuali tandas yang kedua. Jadi mungkin kerana apa yang dipanggil curious sangatlah, terlampau mau macam, kenapa ni tandas ini bertutup, ada orangkah? Jadi selepas saya cuci tangan itu, saya berpaling dan saya dengan bukan pun kuat, saya just tolak dengan jari saja, dengan lembut saja. So, pintu tandas itu berbuka. Berbuka dengan perlahan. Menunjukkan tandas seperti tandas biasa, tiada orang, just biasa saja. So, dalam hati saya kata, okeylah, baguslah, sekarang semua orang boleh guna. Itulah saya punya fikiran waktu itulah. Fikiran yang terlampau hijau. Or what we call, I was so green about all these things. Saya mau keluar saja dari kawasan tandas, yang pintu besar tandas itu. Saya capai saja dia punya pemegang. Saya mau buka. Waktu itu pun tiba-tiba ada dentuman yang sangat kuat bom begitu. Saya lompat 3 kaki, saya terus buka pintu, jalan terus ke tempat duduk saya di mana saya menanda itu bersama-sama dengan ramai-ramai orang. Saya tidak boleh teruskan. Hampir-hampir kau terkencing kah? Yalah. Jadi apa yang saya buat ialah, saya cuba sambung menanda tetapi saya tidak boleh. Because fikiran saya dan seluruh jiwa raga saya sudah lain-lain satu macam. Jadi yang orang yang duduk di sebelah saya itu, kebetulan dia dari Sabah jugalah. Lepas tu dia kata, kenapa dengan kau ini? Saya terus ceritalah apa yang berlaku. Lepas tu dia diam saja. Lepas tu saya bilang, kau rasa-rasa saya perlu balik kah? No. Saya sebelum lagi tu, saya kata, boleh buat sesuatu kah untuk saya? Sila pergi ke tandas tu sekarang dan tengok sama ada tandas nombor 2 itu bertutup. Bertutup balik kah pintunya? Because tadi saya tak nampak, saya dengar saja. Dia bilang, okey. Jadi dia pun berdiri keluar. Sekejap kemudian dia balik. Ya, bertutup. Lepas tu saya pandang dia, saya bilang, yo, macam ni, kau rasa-rasa saya perlu balik kah? Bagus juga kau balik itu, dia bilang. Saya kata, aduh, okeylah. Jadi saya paksa kaki saya berjalan balik ke arah tandas tu. Di luar tandas tu, saya teruslah secara natural saya buat tanda salib. Tanda salib. Lepas tu dengan perlahan saya buka pintu tu. Memang kan pintu itu, pintu nombor 2 dalam keadaan bertutup. Dan kau tahulah, saya satu orang, macam waktu mula-mula saya pergi pun satu orang. Tiada orang lain yang guna tandas tu waktu tu. Tu jam 10, dekat jam 10.30 malam itu.
Jadi, apa yang saya berlaku ialah lepas saya masuk saja dalam perkarangan tandas tu, tandas itu berekon tau. Ini tandas ini hebat punya, ada ekon di dalam. Saya just berdiri dekat pintu. Saya ambil nafas. Saya terus dengan sangat, bahasa Inggeris kita kata meek lah. Okay, dengan rendah diri. Saya kata begini, dalam bahasa Inggeris lagi saya pakai. I'm very sorry for what I did just now. I did not mean to offend you. So, please forgive me. It will not happen again. Selepas saya cakap begini, yang sesiapa dalam tandas nombor 2 itu tidak berkata apa-apa. Tandas itu masih dalam keadaan bertutup. Mesti dia bilang, baru kau tahu. Yalah, Nanti mungkin lah. ampas-ampas lagi nih. Pintu baru kau tahu. Dia bilang. Dia dalam sangat-sangat marah itu. So kan, tiba-tiba, bayangkan saya baru keluar dari tandas kan. Lepas itu berlaku. Sekarang pula saya punya rasa mau pergi lagi. Satu kali di tandas. So, apa yang saya buat? Saya masuk balik yang tandas pertama itu. Yang waktu sebelum itulah. Sebelum semua hempas itu berlaku, saya masuk lagi. Selepas saya selesai urusan saya keluar. Kau tidak pergi buka lagi tu pintu. Kau gila kah? Kalau saya, bolehkah saya mau buka lagi ini pintu? Ya, pandai kau. Jadi kan, saya tengok selepas saya cuci tangan, saya pandang lagi pintu yang bertutup tu. Saya memang tahu itu sesiapa di dalam tu tengah memerhati. Bukan Tetapi, memerhati, Pak. mungkin dia berdiri sebelah saya pun saya tidak tahu. Dia mungkin sudah terbalik-balik, berguling-guling di atas itu lantai ketawa. Ya mungkinlah, cuma saya tidak dengar. Jadi saya pun selepas saya cuci tangan, sebelum saya keluar dari pintu besar itu, saya paling balik ke arah pintu bertutup tu dan saya just bowed down dan saya cakap peace be with you. Kemudian bila saya buka pintu itu, terus kau berlari kan? Bukan, saya tutup mata dulu. Kalau dia mau hempas kali kedua itu, tapi dia tidak. So saya keluarlah. Dan selepas tu, bila bercerita apa yang berlaku, baru orang lain bercerita. Ada cerita lain juga tentang tandas yang sama. Apa yang berlaku ialah ada salah seorang dari pensyarah dari entah mana kampus tu, dia kata, kau tahukah, semalam kan, bila saya guna tandas nombor 2, because saya pergi mana-mana hotel, saya akan tidak pergi ke tandas nombor berapa kecuali nombor 2. Jadi saya masuk sajalah buat urusan saya. Tapi bila hari ini saya cuba masuk di dalam, saya tiba-tiba rasa sangat lain. Macam ada orang mencangkuk di atas saya. Dia punya bulu roma semua naik. Dia rasa sangat takut, tetapi bila dia habis urusan dia tak berani pun keluar ke sinki untuk cuci tangan. Dia terus saja maju, ambil lift itu, pergi ke bilik dia, baru cuci tangan di bilik. Dia tak berani cuci tangan di sana. So, saya punya roommate pada waktu itu, bila dia sudah dengar cerita ini, dia cakap, it's the devil, it's the devil. Jadi, don't go there, come on, there are other bathrooms to go. Okay, please, that one is Satan. Doi. Jadi kerana saya ada roommate macam ni, saya terpaksalah setiap kali saya nak pergi tandas, saya terpaksa jalan jauh-jauh sikit untuk cari tandas lain. Kerana this woman was so anti dan so one of a kind lah. She thought that it was Satan and the devil and whatnot. What do you think? I don't know lah. Mungkin memang ada lah, you know lah. There are many places that we don't know what is underneath. For example, the reban ayam in our kampung last time,
there's no sign whatsoever if there's a tomb underneath, because the surface is nicely covered in, nicely reclaimed by the nature. So that's how we don't know the history of the place. Saya bagi tahu kau, saya ada sambungan tahu tentang cerita di Putri Resort Air Keruh ni. Yalah, I think that one next time lah pula. Okay.